Boro wo bari kheno khakchangma tongphi ha, taoh wo chung no srai srai kheno sakhouh khnari ha, bo coordination committee, Klumthoh coordination committee khathoilai ye je samung homung tanglaimo, brekhe brekhe tanglaiphi ha. Aboro chung khna ha, abo ye taoh wo chung sungphi ni chungmo khe bodei se, taoh wo khathoilai ye to samung to nrao raisalai ha, akhe tang pho no tanglai ha, je maimo jora le tang ha. Khe bono tui ye buskang wo le brekhe brekhe tre tangnang thanngnaima rao uaingsouh ye tong. Akhe nrao ni bo je saohthaihnai rao ni bsing yo le spo spo bodei ma no bari khe bkha rikhaoh ye saohthaihphi ye tong, nrao khruhsuh je habak sonai rao, balasok sonai rao, khruhsuh rao nrao bodei ma samung no uddog lamo are khe ba saohthaihlaimo abo rao no tui ye, akhe buskang ni haba rao no tui ye sakhouh khnari nai, uchih ha kabo phi ou nrao ni bsing ni je keha no. Chaha, tini chung ro senior citizen ro Sarompha ata Dino Victor Reang bini nouh wo chung bo Bru Mthoh Coordination Committee chung brekhe khathoilaiphi ha, tma tma brekhe uddog lalaiphi ha. Abo tui ye Dino Victor Reang ata bung taoh jora wo raisamo miya jora wo bung kaham khe sakhnari ha. Khe taoh khe ang khe buskang wo tma tma uddog lanai ba tma tma haba lalai nai, abo tui ye sisa ang kau sa nai. Khe poila wo ang khe Drisyo Rai Reang, Raisamphai hing ou. Khe nouh khe Bogapha se. Khe ang pho bo senior citizen, chung 13 jona kau, abo bsing ni ang pho ekjon. Khe tini ro aini loge wo meh singphaimo khe Jenoda, senior citizen ni chini ekdom tuiphang bung, khe ro Bikash pha, chini Dinesh Reang, khe takhu Kornojoi Reang, Biraj pha, khe takhu Johnson pha, Sachindra Reang, joto no khakchangmo yaphai ou. Khe abo ni loge wo tre khakchangmo mai phimo khe tini Smai TV bai, tre keha khe Haste ni Khorang, bo TV channel wo jera samung tang tongnai takhu Groinang brang knoi. Tini bo chini kaulam sung ye siri mani bo panda. Brang ro kosto khe phailaimo, brang no pho chini bo senior citizen ni pokho theke khakchangmo mai yaphai phi ou. Hing khe chung khna ha tei phuh wo je buskang wo chung haba lalaima le chung tma tma point tongphi nai, issue tongphi nai, abo tui ang sisa sa nai. Chung Bru Mthoh Coordination Committee, bono je taoh wo miya memorandum rimo ADC ni CEM no. Aboro khe ekta khe Bru language no introduce khe mani bo panda wo ADC yo, jekhane Bru compact area, abo dima school wo primary level wo brang pho motamuti bodinma uddog lalai tong ou ADC government pho. Akhe chung pho no abo issue tui no miya pho chung deputation rilai ha. Abo deputation rimo tei pho chini Jinoda sa ha. Akhe taoh wo chung no daito rimo tongphi ou je ek number khe je Tripura manang wo bukti bukti zaga wo chini Bru cheharao poremo gbang tong, abo dima school chung no list khe ye riphai di. Abo daito chung buskang wo lalai nai, akhe abo lalai mani bo panda. Tini chini boro charta songothon, mane coordination committee ni charta songothon, BSCO, BSM, YBA, akhe Songrongma Mthoh. Brang ni madhyome no Tripura manang wo bukti bukti zaga wo Bru compact area school tong, abo school rao chung baihkhouh ri nai, akhe chung abo baihkhouh ri ye collection khe ye, TTAADC ni sorkar ni thing yo chung yaphai ri ma. Abo ek number daito. Dui number khe je customary law, abo tui pho chung deputation wo miya ullekh khelai ou. Hing khe abo customary law tini jara, abo customary law state government no pass khe di hing hoih yagmo, abo no pherao yagmo. Uchih ADC sorkar thing pherai ri yagmo. Abo habagra bai malai ye chung bung bai kaham khe silai kuhlai ye. Hing khe tini jara incomplete tong kho, customary law sema tre tong kho hingnai rao, drafting khema tong kho hingnai rao, brang bai pho chung krunglai ye, kauma salai ye, chung kchang kchang khe de chini customary law no bini bla, mane, tuikhouh lamai no, pass khe ri lamai no, abo chung uddog lanai buskang wo. Bo chung bo Bru Coordination Committee, bo ni madhyome chung abo dei ma uddog lalai nai hing chung salai ha. Akhe er pore khe je bo tre salaimo tongphi ou, chung uddog lama je 2026, 2026 arphuh wo je delimitation ong nai, bises kore panchayat ba bo ADC village, abo dei ma rao delimitation ong nai. Abo delimitation ong phuh khe, chung salai ha je aro wo Tripura manang wo chung ektu uddog lalai nai, bo coordination committee ni madhyome. Abo area pho chung baohlai ha je North Tripura, North District, aro khe bo YBA brang daito la ha. Akhe Unakoti, Dhalai, Khowai, West ebong Sipaijala, bo district rao khebu BSQ bai BSM brang daito la nai. Ar Gumti bai South, bo duita district khebu Songrongma Mthoh brang daito la nai. Abo dei khe delimitation ong ya khe ni skang chung bo report collection khe ye chung bono ready toi nai, ebong tini chini leadership jara tongnai Bru bsing yo, MLA, MDC, akhe minister, je tongnai rao no chung bono time to time rao no yaphai ri yagmo ni panda uddog lalai nai. 3 number khe, buskang wo, bo PTG ni, PTG doptor ni torof theke, laipai thanngmo je 2021, arphuh wo je census khemo, abo kromo tong ou. Abo kromo ye, bises kore Songrongma ni torof theke, ma tre tre songothon ni torof theke, apotti khe ha, je bo census khemo, abo census le thik ong ya khou. Aro bo ye, miya khi pho Songrongma ni pokho theke aro director bai salai ha. Director sa ou, itimodhye chung nrao no yaphai ri nai, nrao je sorkari ni je niyom kanun, abo ni mote wo census khemo ni baoh panda nrao no chung daito ri yaphai nai, nrao chung no je sahajyo saing khe sorkari babe, abo chung nrao no pho nangkhruh nai. Aro bo ye, bo chini Reang dopha ni je census khemo ni baoh panda chung no daito ri khe, chung joto bo coordination committee ni madhyome abo census ni khemo no pho kaham khe chung daito lalai no, chung thik khe census khemo ni abo uddog chung grohon khe nai hing salai ha. Akhe number 4 khe je buskang wo charta songothon se taoh wo coordination committee chung mai sini mai ou. Bo chini senior citizen saohthaimo bai. Himba tre pho state state songothon tong khou. Bru Mthoh, akhe bo Sahitya Academy, Bru Sahitya Academy, ekoi de. Acha, bo rao no chung brang phaisima chung ya hon tong khou. Aro pho chung chesta khe nai. Khalai ye no chesta khe nai. Brang pho chung bai maise mani baoh panda wo. Akhe brang pho maise khe hamnai hingma chung no aro brang no kabo ou, jara to leadership wo tongnai, president, secretary, advisor, brang pho Bru baithang ni, chini takhu houhgra, bromnang houhgra, jati ni khe, dopha ni khe samung tangpai tongnai rao no, brang no kabo ou, hai di brang pho tini chini loge phai ye, bo Bru Mthoh Coordination Committee yo brang pho palong le mani baoh panda kabo ou. Akhe bo palong le pai khe, chung tre keha, ekebare chini target tongmo aboro chung souhlai nai. Taoh khe pura chini target fulfill ong ya khou. Bru Mthoh Coordination Committee bo le asol je chini target ya khou. Chini target khe je apex body khatma se. Abo apex body khapai khe, arphuh khe chini je structure, abo apex body ni structure, aboro khe chung brekhe khelai nai, brekhe souhlai nai, tini abo coordination committee rao brao no achouhlai thir khe nai. Emni khe structure le chung chounglaimo tong ou, four tier system o. Ekta khe state committee, central committee, regional committee, primary committee. Abo dei khe kha ye tini apex body no se chini asol je songothon ni tuiphang mani baoh panda wo chung chounglaimo tong ou. Kintu aboro chung taoh pho souhmai ya khou. Aboro souhmai ya hing khe, taoh wo chini kaskau pho knoi ketham ong tong ou. Bises kore knoi. Akhe kaskau knoi ong bo ye, bo apex body pho tong, chung kha pho se, chung abo no churi mai ya khong tong ou. Are bo ye, apex body kha ya kho ni skang, chung bo kaskau je taoh wo knoi ong tongmo. Keha khe chini Kaskau Rai Porishod jila ni Kripajoi Reang, brom nang Kripajoi Reang, bung keha tong ou. Akhe ro chini Songrongma ni odino tre keha tong ou, Khoba Chandra Reang. Akhe bono pho chung choungmo khe tma, je bo chung senior citizen bai, akhe Bru Mthoh Coordination Committee, chung joto chounglaimo khe je kaskau knoi ya keha ongthou. Joto Bru dopha ni ong ye keha kaskau no songmani baoh panda chung boilai srao na hing ye chung chounglaimo tong ou. Are bo ye abo ni baoh panda wo chung buskang wo jekhane jekhane nangmo aboro chung jogajog khelai nai, kauma salai nai. Akhe abo dei kheno chung thanng ha khe, chung bo chini samung no chasouhmani baoh panda chung saohthailai nai. Akhe tre mungha khe bo loge wo, apex body khatmani loge wo, janja ni je songothon tongmo, BSK hing di, bung brang cultural issue no tui ye brang samung tang tongnai. Akhe BSM hing di, BSM rao khe satro ni sartho tui ye brang samung tangnai. Songrongma, puja parbon ityadi tui ye brang samung tangnai. Akhe YBA, brang khe sikhla rao ni, chini Bru dopha ni nangthohmo samung homo tui ye brang samung tangnai. Are ong ye kuno songothon brang ni bo coordination committee yo phai ye keha pho kuno khoti le ong ya, keha pho brang ni ostitto nosto ong ya. Are ong ye tini jara phai ya kho, brang no pho chung kabo nai, nrao phai ye mehsing phai di. Akhe mehsing phai khe nrao pho nrao ni je, ta jemon Bru Sahitya Academy, brang no bises khe kabo ou, je brang pho phaising khe, brang Bru Sahitya Academy brang khe specially Kaubru language no tui ye brang samung tang ou. Khe Kaubru language tei nrao samung tang di. Abo pho chini Bru dopha ni se ong nai. Are ong bo ye, brang no abo dei khe ma kabo ou. Bo chung buskang je samung tanglaimani baoh panda chung chounglaimo, bo no joto nangkhruh ni ongthou. Akhe chung ne tangnai le tangmani hino chung ne field wo ongkhailai ha. Akhe tang thing yo nana rokom kronai, deranai, kau sa thing pho, mchang ya pho, maje maje le kláising nai. Are ong ye nai tongnai rao, brao no takhum khu houhgra zagra, dopha ni joto maising phainai, chini bo songothon no joto no ang aini bektigoto torof theke ang brao no khoma saing ou, jodi kromo tong khe. Akhe nangmo tong khebu brao thing yo poramorso saingphi ou. Are ong ye, phai di, chung thaha khe bahchalai na, bo no aini kabomo. Bo sa no uchih joto no khakchangmo yaphai ye aini kau pai ri ha. Bari khe khakchangma tongphi ha, asuh borsi klauma wo, Bru baithang ni bsing yo mthoh mthoh khe juda juda khe haba lalai tongmo ni bsing yo pho, taoh bo nrao ni saohthaihmo bai, nrao ni phaing stoingmo bai no, tini yo bo chini Bru baithang manang ni keha coordination committee khathoilai ye, samung haba lalai tongmaimo ni baoh ye. Akhe ro wo sisa tre jang yakgra yakgra khe achouh tongnai chini houhgra takhu houhgra rao tong ou, brao ni bsing yo pho, bo nrao ni je khakamungma, nrao ni je bkha wo bodei khe phaing stoingmo rao le brekhe choungsalai ye, brekhe bo samung no nrao haba lalai phi thanngmai ha. Asuh, mane samung ktor se uaingsouh ye nai khe, bo samung ktor no brekhe nrao haba la thanngmai ha. Abo no tui ye bo sisa taohsa chung no nrao ni experience ni hingnai nrao ni simo rungmo rao no chung no siri khe, tre bo chini chumui yo chung bo no khuisa khe, gbangma zaga wo se bo kau ksaih ba, are bo ye buskang wo tre sikhla phonthou, chrai baja phonthou, houhgra zagra phonthou, taha yapri se phaimai ma samung rao phung nai hing ye, srahha uchih ha sungphi ou, keha suh nrao ni bsing yo samchunai tong khe sanai bo ye. Hambai, ang khe Kornojoy Reang Diraj Mpha, ro chini Balasok Sonima, mane Chakri Sonima bsung ni ong ye khabahcha tangle ma hing ongkhai mi. Hing khe ang to abo ni loge wo nrao no hambai ma yaphaihmo khe, bishesh khe Smai TV, hing khe haste ni khupho, brao no aini pokho theke, hing khe chini senior citizen pokho theke nrao no aini khaphang ni khakchangma yaphaih ou. Aini khaphang wo poila kamo khe ang Balasok somo ni loge loge no skang phuh le nouhkhong ni panda, bsa mtoi ni panda juga mi hing ye somaj ni panda yakku si pho somoi rimai ya. Taoh le sori sisa ham tong kho ba sasi tang ni hing ye chung ha. Abo chung ye no chung rao wo Bru Balasok sonai mthoh hing se ro chini tui kormo wo khaphi hoihgra ha. Abo ni loge loge chini takhu Raisapha Drishorai Reang, chini takhu Sochindro Reang, brao no pho phone khe ha, phai di chung taoh le Balasok so ha ba tanglai gana. Hing khe brao khe chini khlai skang se kha ha, himba aro khe Bru khui ye pho tre sasi para ni brouh no pho lasi mi hing khna khe, gothelai ya kong tong ha, nrao mo khalai ga di chini le ta jida tongmo ba hing ye. Hing khe abo ni lanta lanta no ata bai phone khe phi ha, brao Raisapha bai, hing khe ata G B Reang, brao knoi salai ye ang no khupo sa ha, phai di, chung akhe tong le chung sinai hing, chini Bru bsing le chung no nung koih koha, payan pho pa mi hing, bini asa tongmo ba. Somaj ni baoh panda pho, sasi khuinang ma yag du dei khe pho tanglai gana hing khe bung rihingmo bai ro phai ha. Hing khe chini takhu Dinesh Chandra Reang, Bikash Mpha, ang, hing khe taoh joto no phai ye, tre chini bo Balasok Sonima mthoh ni joto member rao no phai ha. Khe khabahchalai no phai di, jepho tanglai na hing no. Khe ro salai khe, chámo no, hing khe chung no pal pal hinglai ye, chini Bru ni je NGO samung tangnaima Bru mthoh rao ni, abo ni toklau houhgra rao bai pa thanng ye nuhboi nuhboi. Hing khe chini letter soi ye no, ata G B Reang bung no soi ou letter rao le. Hing khe chung yaphaih ha, malai ye salai ha. Hing khe chung kromo le mtoi, abo le naisihsi ya chung le taoh le. Chámo no mungha, abo no salai sna, brouh le tanglai le dera ou. Ake pho kaukma wo tong ou Bru wo, mphang kan kmai khebu mphang wo dera ou, toi lo kmai khebu toi yo dera ou hing yagmo abo kaukma no laruh ye se salai gana hing ye chung pah wo thanng khe, joto no taoh bo songbroi, BSQ, BSM, songroma, YBA, brao no le boi rimai ha. Hing khe taoh buskang wo Bru Sahitya Academy, brao pho no boi ya no asa khe ou, brao thing pho thanngmo poila wo le boi ya ong tong ou. Khe bo miya khe pho chung poila bo Bru Mthoh Coordination Committee Agartala achouhlai phuh wo, brao thing yo pho khna ou, chung no pho sunari ta khe ja di, chung no pho khupo hoih di hing ye. Khe abo bo no chini takhu Drishorai Reang bung sa ha, chung brao bai pho malai nai hing ye. Hing khe je deramo no le chung pho khoma khe no. Skang boi ya hing pho taoh wo chih brao no khupo ri sna nai. Abo ri hing chung chounglai ha. Abo ong bo no chung taoh pho jora wo kau thanng ha khe tongmai khou. Chung retired person ou, chini aim and object, chini final goal, abo joto thanghang tongmo no chung phaing ka ye. Taoh wo bosi kurthalaimo ni somoi yo pho khaphang khakla bai khe ong ye, bsaoh pho no sarao samni khe tongmai bo. Hing khe tre pho buskang wo pho taoh sa le chari nangmai ya no blam mai droih jora le. Jeta chini somaj ni tong mthoih kha ye rulamai ya ong tongmo no sa blam de khemai no hing ye abo dei khe chung chung tong ou. Hing khe abo khe pho khe nai buskang wo khe ma chesta khe nai. Hing khe tre kma kau sa ni, bo bises khe Smai TV, bung no khakchangma hambai yaphaih ou, kma mi khe chini rimo ni loge loge bung phai ja ha, onek chal ni kosto khe pho bini samung yag noi no yag ka ye. Ang bo aini kau samo deramo tongja khe, joto chini Bru baithang, hing khe bises khe chini Bru bibhinno NGO taoh pho chung bai pa phaimai ya kho. Brao ang no khoma khe di, hing khe aini kau khna ye chá mi hing khe bo chini mthoh wo phai ye deramo no yak ka ye, kaham no lasing ye, chung joto yakoung yak baoh ha ong na. Hing khe lama hing thing yo mkoih phoing bu hahya dei khe, yakoung chol bu hahya dei khe, chung hingmaimo na dei khe, abo kabau ye aini kauthai thai si samo no ro ri ha.